Waarm Jackett un an jo et ass kal. Fro mol Mathias, kal oder net kal? Angenehm. Richtig. Ja, ich trete an. Jo voilà, ech kommentéieren dat Ganzt da live. Also en ass grad dann am Caleçon iwwert de Koup hei gesprongen an elo an einfach hinleeën, genau, e freet en eng Kéier no, e leet sech grad hin, de Caleçon ass schonn naass an elo grad an dësem Moment probéiert en en Engelchen ze maachen an. Wéi ass d'Gefill? Eiseg. Wierklech esou kal wéi vermutt? Ok, ok, komm, ech loossen en opstoen. En huet effektiv den Engelche gemaach an en huet mer awer och nach matgedeelt, dee gudde Mann huet grad 30 Kilo ofgeholl. Also, déi Fotoe ginn natierlech op eldo.lu gesat an Dir Dammen, en huet mer och versprach, de Projet Kierper ass nach laang net fäerdeg an kuckt Iech un, gesäit elo nach guer net esou schlecht aus schonn. Ok, also dir sicht nach eent, dann däerft dir iech och mellen, léif Dammen, gären hei bei eis sech mellen. An Mathias, dat heescht fir dech 100 Euro ginn fir dech! Super, merci!